Wel, yn anffodus, mae'r wythnos fawr yma'n Llanelwedd yn dirwyn i ben, a dwi'n cael cwmni rhywun sydd wedi cael wythnos brysur tu hwnt, y llywydd Dic Auctioneer a'ch gwraig Linda. Dic, yn gynta, siwt wythnos yw i wedi bod wrth i chi edrych yn ôl fyna dros y pedwar diwrnod diwetha? Swn i'n deud wedi bod yn wythnos lwyddiannus iawn. Gwrach nifer o bobl i lawr ar Llynedd, ond ond o'n flwyddyn arbennig, ond dwi ddiolchgar iawn i bawb sydd wedi dŵad yn gwneud i y sioe llwyddiannus iawn. Oedd e, beth o'ch chi'n ddisgwyl fydde fe? Wel, fel yr wythnosau, nagosau at y sioe a gweld y ffermwyr heb gael y cneu a'r cneifio, yn un disgwyl fysyn y lai o bobl yma oherwydd fysyn dŵad y ddwrnodiau braf, ond yn mynd i aros adra, a mi ddoth y ddwrnodiau, ac wrth gwrs o rhaid nhw aros adra, a dwi'n gweld dim bain o gwbl. Beth am yr uchafbwyntiau chi bersonol? Eich a bwyntiau mi'n bersonol, wel, i mi, yn flynyddol, yw'ch a bwyntiau ydy y cyfell garwch sy'n mynd ymlaen trwy'r sioe ac gweld hen gyfeillion, dwi'n mond o gweld unwaith y flwyddyn. A Linda, y wraig wedi bod yn gefn mawr i chi, yn do, Linda, gydol yr wythnos. Do, da ni wedi gweld llawer yn gilydd, ond dwi wedi'n mynhau. Fel gwraig i'r llywydd yma yn y sioe, siwt profiad yw eich chi? Prysur? Prysur, ia, a mae wedi bod yn brofiad bendigedig. A lot o ddyletswyddau fi nos ag ati hefyd yn dod? Ni'n gymaint ar fi nos, jyst trwy dydd yn mynd o gwmpas y sioe. Byddwch chi'n cofio wrthnos yma am byth, Linda? Bydda, dwi wedi'n mynhau, bod munud. A Dic, fel auctioneer, o'ch chi'n gweithio gynharach i chi byth yn edu byd am ddim? Nag dw. Mae'n y wir, a dwi'n methu dad fo chi, gyda chi'r trig siofyn mi, wneud y cyfeiliad fo'n. Wel, mae'n amlwg eich bod chi wedi cael wythnos lwyddiannus iawn. Mae'r sioe wrth gwrs wedi cael y tywydd, wedi cael bob dim yma, a pawb i weld wedi mwynhau yma. Diolch i chi am eich amser a llongwarchiadau ar sioe lwyddiannus iawn fel Sir Nawdd Eleni. Diolch yn iawn. Diolch, Dic. Diolch, Linda. Diolch yn fawr.